qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula menuntut ilmu itu wajib atas setiap orang muslim. Dalam riwayat wa muslimah, muslim kan untuk laki-laki, muslimah perempuan. Jadi semuaan mukallaf baik laki ataupun perempuan wajib menuntut ilmu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan, barang siapa menjalani akan sebuah jalan, yaltamisu fihi ilman, mencari ia padanya, pada jalan itu, ilman akan ilmu. Jadi inya berjalan tujuannya hendak menuntut ilmu. Nah, napa balasannya? Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, niscaya mempermudah oleh Allah baginya akan suatu jalan kepada surga. Bismillahirrahmanirrahim. Masyayikhina wa muallimina, وصلى الله عليه من خلال الطب في هذا الدرس سيدي الحبيب أحمد بن زين الحبشي والحبيب أحمد بن عمر الشاطري، وأرواح والدينا والديكم وأمواتكم بسبيل من الشيخ ولي ورحمه الله، صلى الله يفتح علينا وعليكم طول العارفين، فقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل. هذه النعمة لكل من نسأل الصالح والجامع الشامل الخيرة الدنيا والآخرة، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. في يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Ma yuskitul hadda aniz zaujah. Nah, sesuatu yang menjatuhkan hukuman daripada istri. Kita masih membahas tentang hukum li'an. Nah, li'an ini semalam yaitu beberapa kalimat yang diucapkan seorang suami terhadap istrinya yang dituduh serong dengan orang lain. Apabila suami tidak berani mengucapkan kalimat-kalimat tersebut, maka suami dijatuhi hukuman qadhaf, menuduh istri dengan zina. Tentu hukumannya dicambuk beberapa kali, ya. Tetapi kalau suaminya berani mengucapkan kalimat yang sudah disebutkan di sini, ada 5 kalimat atau 5 kali mengucapkan sesuatu yang disebutkan dalam kitab sini, punya wani bersaksi bahwa apa yang inya tuduhkan itu bukan sekedar tuduhan, tetapi memang kenyataannya bininya berserong, maka inya terlepas daripada had qadhaf. Apabila inya yakin bininya yang mengandung itu bukan daripada inya boleh menafiakan sehingga anaknya tidak dinisbahkan kepada inya, semacam itu. Tentu apabila suami meli'an istrinya, maka apa? Istrinya itu
haram lawan inya haram muabbad selama-lamanya, sehingga nya kada kawa lagi mengawini bininya untuk kedua kalinya walaupun dengan akad nikah nang hanyar kada kawa. Itu konsekuensi li'an. Nah, dan apabila inya bersedia mengucapkan kalimat-kalimat li'an, maka istrinya tadi dihukumi hadduz zina, hukuman zina, kecuali kalau seandainya istrinya membalas kalimat itu dengan kalimat yang lain yang dibahas di dalam bab li'an ini. Nah, karena itu judul yang kita bahas ini yaitu sesuatu yang menggugurkan hukuman zina dari istri. Setelah suami berani mengucapkan kalimat li'an, maka ya giliran bininya wanita membalas kadakah dengan kalimat balasannya. Apabila wani membalas, maka jatuhlah atau gugurlah hukuman zina daripada si istri. Yusqitul hadda 'aniz zaujati mula'anatuha lizauji ba'da tamami li'anihi. Nah, ujar sidir menggugurkan akan had zina 'aniz zaujati daripada istri, mula'anatuha lizauji oleh membalasnya istri ya lizauji terhadap suaminya ba'da tamami li'anihi setelah sempurna li'annya. Jadi limbah tuntung nang laki meli'an istrinya, maka bininya diberi kesempatan untuk membalas. Kayak apa cara membalasnya? Bi antaqula arba'a marrat, dengan bahwa ia mengucapkan 4 kali kalimat asyhadu billah innahu laminal kadhibin fima romani bihi minaz zina. Aku bersaksi dengan Allah, sesungguhnya ia suami laminal kadhibin, sungguh termasuk orang yang berdusta, bima romani pada apa yang ia tuduhkan akanku, bihi dengannya, dengan itu tuduhan, minaz zina daripada zina. Jadi ia bersaksi bahwasanya nang lakinya itu badusta atas tuduhan serongnya, ya kak, serongnya istri kepada orang lain. Nah, itu sebanyak 4 kali tanya mengucapkan itu diulangi, asyhadu billah innahu laminal kadhibin fima romani bihi minaz zina 4 kali. Kalimat kelima wal khamisatu anna ghadaballahi 'alaiha in kana minas shadiqin fima ramaha bihi minaz zina. Dan kalimat kelima bahwasanya murka Allah atasnya in kana minas shadiqin, jikalau adalah ia termasuk orang yang jujur, orang yang benar, bima ramaha bihi minaz zina pada apa yang ia tuduhkan akan si istri tadi dengannya daripada zina. Itulah kalimat kelima. Amun nyawa ni ucap nih toh kenapa selamat dari hukuman dunia, hukuman li'an, tetapi kada selamat dari hukuman akhirah, ya kah? Inya wani berucap ghadaballahi 'alaiha, murka Allah atasnya, ada gampangan murka Allah Ta'ala. Melepaskan hukuman dunia tapi hukuman akhirat kenapa gonol benar orang ini. Wahakada. Nah, habis masalah bab li'an. Nah, sekarang kita akan membahas tentang hukum iddah. Nah, hukum iddah ini sangat penting lah, hukum iddah. Nah, termasuk pembahasan di bab nikah yang sangat penting, ya kan? Karena banyak orang yang kada paham betul dengan tata cara iddah dan dari siapa seorang perempuan beriddah. Sampai saat ini banyak aja lagi nang betakun kalau seandainya ada orang hamil di luar nikah,
bolehkah dikawini kadakah jar selama inya hamil ya kelak kan nang masyhur iddah bebinian nang betianan amun seandainya inya sudah selesai melahirkan maka di saat itu habislah iddahnya mintu kelak. Nah, cuman nang kaluputan banyak orang bahwasanya nang ngaran iddah nito dari suami resmi. Amun seandainya hasil hubungan luar nikah pebil akadnya ngarannya jadi luar nikah. Amun hasil dari luar nikah maka bebinian tadi biar kambar 10 anaknya kada apa kada perlu iddah, kada perlu iddah. Kenapa kada perlu iddah? Karena walaupun inya batianan tetapi tidak dari hasil hubungan resmi ya salah. Nah, ini tata cara iddah. Nah, iddah nih dari siapa seseorang beriddah itu perlu diketahui. Nah, al-iddatu lughatan ma'khudatun minal adad. Bermula iddah pada bahasa Arab diambil dari kata adat, ma'khudatun minal adad. Wa syar'an, nah, dan pada syara' napa iddah nito nah jasiden muddatan tatarabbasu fihal mar'atu li ma'rifati bara'ati rahimiha aw li ta'abbudi aw li tafajju'iha ala zawjiha. Waktu yang menahan diri padanya oleh perempuan, arti menahan diri kada boleh menikah. Jadi waktu nang di waktu itu bebinian harus menahan dirinya dari perkawinan, itu iddah. Apa tujuan iddah? Tujuannya lima'rifati bara'ati rahimiha, untuk mengetahui kekosongan rahimnya. Ya kah? Jadi fungsi iddah biar mencek bujur-bujur bahwasanya orang ini berisi gak kadakah. Amunnya bebiniannya haid, ya kah? Nah, jadi untuk mengetahui apakah inya kosong rahimnya daripada anak atau kada menyinya haid, kebanyakannya bebinian haid napa? Kada betiana. Ya kalah. Karena itu kena iddah bebinian napa? Iddah bebinian nang inya itu masih dalam usia haid, maka iddahnya dengan 3 kali suci, dengan 3 kali suci. Untuk mengetahui, mencek betul-betul bahwasanya rahimnya itu kosong daripada janin. Itu fungsi iddah yang pertama, lima'rifati bara'ati rahimiha. Aulit ta'abbud, atau untuk beribadah. Ta'abbud artinya kadada alasan khusus dalam syariat. Ta'abbud itu aja kita kenapa ikam menggawing ini Allah nyuruh ta'abbud. Dan sisi ta'abbud dalam iddah itu jar lebih kuat daripada sisi untuk mengecek kekosongan rahim perempuan. Kenapa? Karena kalau seandainya fungsi iddah hanya untuk mengecek kekosongan rahim perempuan, dengan sekali haid sudah ketahuan bahwasanya ini kosong rahimnya. Tetapi dalam iddah bebinian kada cukup sekali aja haidnya, kada cukup sekali suci aja, tetapi apa? Sampai 3 kali suci dulu hajar, ini habis iddahnya.
Berarti fungsi utama dari iddah gini, alasannya tuh lah bukan karena untuk mencek kekosongan rahim, tetapi untuk ta'abbud, beribadah. Allah menyuruh minta. Ya kah? Karena itu di dalam nomor 6, wa huwal mughallabu fiha, dan ialah yang dominan padanya, pada iddah ta'abbud, bidalil adamil iktifa biqur'in wahid, dengan dalil tidak cukup dengan sekali suci. Jakanya untuk mencek kekosongan rahim sekali suci cukup aja sudah. Ma'a husulil bara'ati bihi, serta hasil kekosongan dengannya, dengan sekali apa? Sekali qur'. Naam. Wa bidalili wujubi iddatil wafati wa illam yadkhul biha, dan dengan dalil wajib iddah wafat sekalipun tidak pernah dukhul dengannya, dengan si istri. Orang amunnya kematian laki, pernah inya bergaul lawan suaminya, kada inya wajib beiddah. Berarti faktor iddah ini ya kah, nang dominannya yaitu ta'abbud, beribadah. Allah menyuruh minta. Inya kena orang beriddah nito ada kalanya iddah gara-gara pisah cerai hidup, ada gara-garanya ya kah, dengan sebab cerai pisah mati. Itulah ada orang beriddah, kenapa nya beriddah kematian laki, iddah juga ngarannya iddah wafat. Ada juga orang beriddah gara-gara bercerai hidup, ada juga. Nah, amunnya iddah wafat kematian laki, mutlak inya wajib beriddah biar kada pernah bersentuhan dengan suaminya. Nang laki di Banjar atau nang bini di Banjar, nang laki di Tarib misalnya, rancak ini sudah terjadi ini. Kejadian menikah di Tarib. Yang kah Habib kah bahkan nikahkan, belum mendapat lagi lawan bini, bulek naik pesawat, gugur pesawatnya, dalilah indah rajiun. Nang bini ini apa ngarannya nih, janda lah menikah sudah, wajiblah beiddah, berdapat jangan ada pernah. Ujra ulama amunnya perpisahannya disebabkan wafat, walaupun kada pernah berdapat, wajib beiddah. Walaupun kada pernah berdapat, wajib beiddah. Nah, iddah wafah. Amunnya iddah cerai hidup, pisah hidup, maka yakah disyaratkan ba'da wat'in, setelah begaul antara suami dan istri. Lamun balom kada ada iddah. Kayak kasus nang semalam, ya kah? Contohnya semalam ada kalau contohkan orang dua laki, orang misalnya kawin, melihat di foto aja dapat kada bisa, apa ada bisa caranya kawin. Rasa iya benar melihat di gambar, oh ini zaman filter ya lah. Sekali nyembah napa? Beritamuakan ke dalam kamar, auzubillahi minasyaitonirrajim ya. Langsung di apa ditalaknya mana apa ngene binian ngene wajib ke bedah ada. Kenapa? Belum apa-apa lagi. Itu tak zaman bahari orang nukar budak minta jar ulama salah satu nang menetapkan khiyar nukar budak bahari khiyar aib, yaitu di saat budaknya ini dihiasi bunga benar sehingga tertarik calon petuanan menukari, bahas di bawah bulik luntur make upnya. Pertanyaannya, bolehkah petuanannya tadi kada jadi menukari budak tadi atau kada boleh? Jarak ulama boleh karena termasuk napa? Penipuan, termasuk penipuan. Wallahu alam. Orang kawin lah pas berdapat nih tabal bana make up sekalinya mbah sudah basuh muha, la haula wala quwwata. Bolehkah khiyar kata kada jadi itu kada jadi.
Muddatan tatarabbasu fiha al-mar'a li ma'rifati bara'ati rahimiha aw li ta'abbud aw li tafajju'iha ala zaujin, atau karena kagetnya atas kematian suami. Nah, kenapa wajib inya menahan diri daripada menikah? Karena inya takajud lakinya meninggal, li tafajju'iha ala zaujin. Jadi ini 3 faktor utama dalam iddah. Kenapa perempuan wajib iddah? Karena untuk mengetahui kekosongan rahimnya daripada janin, atau untuk ta'abbud, ya kah? Allah Ta'ala menyuruh tadi. Atau karena kaget kematian suami, karena itu bebinian wajib ba'iddah. Nah, catatan penting di sini nomor 4 di bawah jasiden, wa yajibu fi hadhil muddati ala mu'taddatin liwafatin al-ihdath. Nah, dan wajib pada ini waktu nang bebinian kada boleh kawin tadi atau iddah tadi, ala mu'taddatin liwafatin, atas perempuan yang beriddah karena wafat, orang kematian apa laki. Napa nang wajib al-ihdad? Nah, oleh ihdad, ini ihdad istilah fikih. Napa nito ihdad nito? Wa huwa tarku lubsil masbughi lizinah, dan yaitu meninggalkan memakai sesuatu yang kenapa aja kita masbuk ngene, baculup, artinya bawarna, pakaian nang bawarna-warni, lizinati untuk berhias. Nah, babinian nang kematian laki wajib baihdad meninggalkan pakaian warna-warni untuk berhias. Penting. Wat tatayyub, dan memakai wewangian. Nah, waduhnis sya'ri, dan minyak rambut. Minyak rambut ini kan untuk apa orang pakai minyak rambut? Biar rambut kelihatan rapi, bagus. Babinian yang dalam masa iddah wafat kada boleh minyak rambut, wangi-wangian kada boleh, minyak rambut kada boleh, pakaian warna-warni kada boleh. Wal iktihali bi kuhli zinati illa li hajatin lailan, dan bercelak dengan celak hiasan kuhli zinah illa li hajah, kecuali karena hajat, sakit mata kah misalnya, perlu benar lawan bercelak ada apa-apa. Tapi kalau seandainya gasan bahias benar aja haram. Lailan, di malam hari. Nah, wa khidabi ma dhahara binahwil hina atau hinna, dan berpacar atau memacari sesuatu yang nampak dengan seumpama hinna apa pacar apa bukah hinna. Ala kulli hal, anggota yang kelihatan yang nampak berarti di mana? Di telapak tangan atau di batis kah misalnya, berpacar di kuku kah misalnya. Itu kan sesuatu area yang nampak kelihatan orang. Nah, di situ kada boleh inya pacari. Nah, apalagi berpacaran begini ya. Nah, kenapa di situ sambungannya? Di sini ininya kada jelas hurufnya, nah cetakannya. Wanaharan, wanaharan, tarkut tahalli, apa lagi? Habbin, ala kulli hal, tarkut tahalli bihabbin,
Artinya meninggalkan berhias-hias itu secara umum tah di siang hari, meninggalkan berhias-hias. Itu juga napa wajib bagi bebinian nang kamatian laki. Nah ini perlu di napa di note atau dicatat untuk perempuan nang kamatian laki. Selama inya iddah wafat kena di sini 4 bulan 10 hari. Kada nang kayak itu tah imbahkan 40 hari aja jar. Karena kada bapak biasanya hendak baju warna-warni kan, hendak minyak harum 4 bulan 10 hari jatahnya, bukan 40 hari. 4 bulan 10 hari. Itu pang jatahnya, jangan apa-apa tuh Pak. Make up jangan, minyak harum jangan. Ya kan? Apa tadi? Minyak rambut jangan. Jangan. Apa? Becelak tadi. Wah kata. Ini amun orang kematian laki, amun kematian karabat orang tuhakah ding sanakah itu kada wajib beihdat, tetapi jara ulama sunnah selama 3 hari. Jadi amunnya bebinian kematian misalnya kuitan, kematian misalnya ding sanak kada laki nih sunnah jawab sunnah beihdat sunnah berapa hari? 3 hari sunnah. Nah wa yajibu alaiha dan wajib atasnya orang kematian laki, wa ala ghairiha dan atas perempuan lainnya nang beiddah. Ya kan orang beiddah tadi kadang hanya kematian laki aja, cerai hidup pun beiddah. Nah wajib atas bebinian kematian laki, atas bebinian nang beiddah walau kada kematian laki, mulazamatul maskan, menetap di mana? Menetap di rumah alladzi kanat fihi indal furqah, yang adalah ia tinggal padanya ketika perpisahan. In laqa biha, jikalau layak dengannya si rumah tadi, maka bebinian yang sedang dalam masa iddah kada boleh keluar rumah, wajib menetap di tempat tinggal di rumah nang dimana di situ jatuh talak, atau misalnya misalnya di rumah nito napa kematian laki, di situ pangnya menetap sudah lah. Nah jikalau layak tempat tinggalnya, in laqa biha. Nah walaisa li ahadin ikhrajuha, dan tidak boleh seorang pun mengeluarkannya. Seikong pun kada boleh mengeluarkan kalau pang orang kematian laki. Sedini bisi anak kada, lalu ahli waris hendak membagi rumah tadeh, lalu dikeluarkannya napa nang bebinian tadeh kuitan apa tadeh nang bebinian nang kematian laki tadeh kada boleh. Laisa li ahadin ikhrajuha, kada boleh bagi seorang pun mengeluarkannya sampai habis iddahnya. Mau kematian laki tidak 4 bulan 10 hari di situ pangnya tinggal, lawan lakinya di situ, habisnya lakinya di situ pang. Laisa li ahadin ikhrajuha, inya pang hendak keluar, wala laha khurujun minhu, dan tidak boleh baginya keluar daripadanya dari rumah itu. Nah wa in radiya zaujuha, sekalipun ridho suaminya, suami nang mentalak, hujan nang bini karena kita sudah kada hubungan lagi, ulun biasanya keluar pada rumah gini, jenang laki ayuha ada bapak tolak raja ini misalnya, ya kan terhitung suaminya kalau lagi, jadi jenang laki aja kamu hendak keluar kada bapak, kamu hendak ke rumah mamai kamu kada bapak, biar suaminya ridho, kada boleh binian tadi keluar dari rumah itu. Wala laha khurujun minhu. Ala kulli hal, ini madhab kita, madhab Imam Syafi'i, wallah ala madhab lain lah. Bapang munnya orang bisi rumah ni tuannya kayak apa insyaallah dia langgar Dr. Ridwan terbuka aja. Ya kan minjam kuncinya lon pan baharian dibawakan sini insyaallah. Goreng di sini lah. Makan di sini, goreng di sini lah. Ala kulli hal. Bapang kayak apa? Jar rumahnya sebutingannya jar.
Mana berdua laki bini anu tinggal aja mun bini kada boleh keluar biasanya nggak apa di mana aku goreng ya maka khalwat kada boleh ya lah tinggal di rumah situ juga misalnya kada boleh atau si ikong dalam kamar si ikong misalnya di luar di ruang tamu kada boleh juga nah Bapang dapat cari rumah lain cari rumah lain atau tadi kelanggar tadi nah tapi pangjar amun seandainya sidin ini hidup berdua laki bini aja nang laki meninggalkan baju selambar di awak aja kada tapi si napa nafkah gasan biaya hidup ya kah wajib ikam menetap dalam rumah 4 bulan 10 hari tapi iwak kadada nang mantare nasi kadada ya, jadi mayat hidup keluar 4 bulan 10 hari kadada apa-apa nang dimakan nang kayak apa nah ya sudah waliman la nafaqata laha dan bagi perempuan yang tidak ada nafkah baginya nanti ini orang nang kadada nang maongkosi laki kada meninggalkan harta ya kal mutawaffa anha zaujuha seperti perempuan yang wafat suaminya wal ba'inil ha'il dan perempuan ba'in perempuan apa yang ditalak ba'in al ha'il yang tidak mengandung al khuruju lid darurah keluar dari rumah karena darurat kal khaufi ala nafsiha seperti khawatir atas dirinya lamun aku kada berusaha ya kah maka kada denang dimakan saat itu inya boleh berusaha untuk bebinian nang kada ada nafkah tapi amun seandainya laki sugih aja rumah banyak aja bisa aset banyak aja maka dijual banyak aja ya kan almarhum nih ya kan wajib gini dulu dipenuhi sebelum bagi warisan gitu lah untuk fasilitasnya selama 4 bulan 10 hari nih di dalam rumah kelengkapannya hanya dibagi warisan karena itu hak istri terhadap suaminya walaupun suaminya sudah meninggal dibiayai daripada harta apa warisan jadi kelengkapan sisanya hanya dibagi sebagai warisan itu tah nah orang yang kada bisa nafkah boleh keluar karena darurat kal khaufi ala nafsiha boleh keluar gara-gara kada nafkah nah boleh karena darurat alasannya keluar daripada darurat amun seandainya kada darurat apalagi maantarakan laki ke mana ke kubur ini banyak bala sudah ya ke orang kematian laki nang bini umpat maantarakan ke kubur ala kulli hal terjadi di kota-kota ini sudah mulai masuk di mana di Martapura ke ini nih tunggal di kita masuk padahal kada boleh binian namun seandainya lakinya sudah meninggal inya sudah pekurung aja sudah dalam rumah punya keluarga bener aja bang jar kada nang bini dari almarhum nih ya kah kada apa-apa lah jar makruh umpat ke kubur bini makruh umpat mengubur mengubur korobah nang meninggal kada pang haram kada juga memadakan haram jauh makruh baik di rumah ya kan amun nyebini almarhum tadi haram sudah jelas saja boleh ada keperluan darurat kereda waliman la nafaqata laha kal mutawaffa anha zawjuha wal ba'inil hail al khuruju lid darurah kal khawfi ala nafsiha walil hajati dan karena hajat
kasyira'i ta'amin, seperti membeli makanan, idza lam yakun man yaqdiha, apabila tidak ada orang yang menunaikannya. Lamun kadang kau menukarakan makanan, kadang disuruh boleh bebinian nang beihdat tadi keluar dari rumahnya, sekedar itu aja, tapi itu boleh pulang bahasa rumah. Jadi inya duit ada aja bisa, cuma menukar kadada belanja kadada nang disuruh kadada. Nah lain munnya orang ada bisi anak atau bisi ding sanak, ikamlah ding sanak lan tukarakan aku nah makanan aku pang kada boleh keluar aja, jalan nang ding sanak kada bolehnya keluar. Nah kecuali nang ding sanak kada paham juga, nah kan. Nah maka apa anak boleh keluar membeli makanan apabila kadada orang nang menunaikannya, nang menukarakannya. Amma man wajabat nafaqatuha, adapun orang yang wajib nafkahnya, perempuan yang wajib dinafkahi, min raj'iyatin wa ba'inin hamilin wa mustabra'atin, fala takhruju illa bi'idnin aw daruratin kazaujah. Nah, adapun perempuan yang wajib nafkahnya daripada raj'iyah, ini perempuan yang ditalak raj'i, wa ba'inin hamilin, dan perempuan yang ditolak ba'in yang hamil, mengandung. Jadi amun seandainya tak orang mentalak 3 bininya, tapi bininya yang ditalak 3-nya ini mengandung, wajib nang laki menafkahi walau kada bininya lagi. Kenapa? Karena di dalam perut orang nang ditalaknya tadi terdapat anaknya. Bujur inya kada ada hubungan lagi lah nang binian tadi, cuma di dalam tu ada anaknya, wajib inya menafkahi. Wa ba'inil hamil wa mustabra'atin. Nah, perempuan yang mustabra'ah itu budak nang hanyar ditukari lalu ditahan setumat sekali suci untuk dipastikan kekosongan rahimnya. Mustabra'ah artinya fala takhruju illa bi'idnin, maka tidak boleh keluar ia kecuali dengan izin, au daruratin, atau darurat, kazaujati, seperti istri. Ala kulli hal. Nah ini yang berkaitan muqaddimah dengan masalah iddah, pengertiannya, kemudian apa yang wajib dilakukan oleh perempuan yang di dalam iddah, khusus gasan perempuan yang beriddah wafat diwajibkan ihdad. Kemudian untuk setiap perempuan yang di dalam masa iddah, mau kematian laki atau cerai hidup, wajib tetap di tempat atau di rumah nang di saat itu inya berpisah lawan lakinya, baik kematian laki atau cerai hidup, ada boleh keluar dari situ kecuali karena darurat atau karena hajat. Itu ya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Nanti kasih dia Allah dulu lah, karena pulang kita sambungin minggu depan insyaallah ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. ونسأل الجميع شامل خيرات الدنيا والآخرة على حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. استعين الصراط المستقيم صراط الذين أشهد أن الحمد رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقها لنا وقرابتنا في ديننا مع القتل والثناء والذكر، ومهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. ما شاء الله.